Le cœur battant comme un tambour de guerre, Léonard lâcha la laisse de son chien, et celui-ci s'élança dans les sous-bois, traînant derrière lui l'inconnu aux yeux verts qui riait d'un rire trop franc pour être honnête. « Attends-moi, Romain » cria-t-il, mais sa voix se brisa sur le nom qu'il venait d'inventer, un mensonge qui déjà empoisonnait l'air automnal du parc de Bagatelle. Dans l'ombre des chênes centenaires, leurs corps se heurtèrent enfin, et ce fut comme si le monde entier s'effondrait en un baiser volé, un baiser qui goûtait le regret et la promesse interdite. Paris, cette ville des amours furtives, avait toujours été un piège pour les âmes solitaires comme la mienne. J'étais Léonard, 32 ans, architecte raté dans un bureau anonyme du Marais, où les plans que je dessinais n'étaient que des illusions de stabilité. Mon chien, un vieux labrador nommé Félix, était mon unique confident, un être fidèle qui ne jugeait pas les nuits passées à fixer le plafond, hanté par les fantômes d'amants éphémères. Ce soir-là d'octobre 2025, le parc à chiens de Bagatelle bruissait sous une pluie fine, comme si le ciel pleurait pour nous avant même que nous ne le sachions. Félix gambadait joyeusement, sa queue battant l'air humide, quand je le vis, lui, l'inconnu. Grand, épaules larges sous un manteau usé, il tenait en laisse un berger allemand nerveux qui fixait mon chien avec une curiosité presque humaine. Nos regards se croisèrent par-dessus les laisses tendues, et ce fut électrique, un courant qui remua les cendres froides de mon cœur. « Il est magnifique, votre Félix » dit-il d'une voix grave, teintée d'un accent du sud, peut-être provençal, qui roulait comme des vagues sur la Seine. Je balbutiai un merci, sentant mes joues s'empourprer sous la lumière déclinante des réverbères. Nous parlâmes peu, d'abord des chiens, leur race, leurs caprices, les promenades solitaires qui nous menaient là, dans ce coin de verdure au milieu du béton parisien. Il s'appelait Romain, 35 ans, photographe freelance qui chassait les ombres de la capitale pour en faire des œuvres vendues à des galeries snobs de Saint-Germain. Ses yeux verts, perçants comme des aiguilles de pin, semblaient lire en moi les chapitres inavoués de ma vie, l'enfance à Lyon, étouffée par un père absent et une mère trop pieuse, les premiers baisers volés dans les ruelles de la Butte, la rupture avec Antoine, mon ex, qui m'avait quitté pour un vrai couple, comme il disait, laissant derrière lui un appartement vide et un cœur en miettes. « Et si on les laissait courir un peu » proposa-t-il soudain, désignant les chiens d'un geste complice. Sans attendre ma réponse, il détacha la laisse de son berger, et Félix, sentant la liberté, s'élança vers les bois bordant le parc. Mon cœur s'emballa, imprudence, danger, mais aussi cette ivresse rare de l'inattendu. « Romain !» « Attends » criai-je en riant, mais il était déjà parti, filant comme un ombre entre les arbres. Je le suivis, les feuilles mortes craquant sous mes pas, le souffle court, comme si je courais vers un destin que je n'avais pas osé rêver. Les bois de Bagatelle n'étaient pas vraiment sauvages, un faux semblant de nature au cœur de Paris, mais ce soir-là, ils devinrent notre labyrinthe secret. Les branches basses griffaient mes joues, et l'odeur de terre humide se mêlait à celle de son après-rasage, boisé et musqué. Soudain, il s'arrêta net, adossé à un vieux chêne, et se tourna vers moi. « Pourquoi tu m'as suivi » demanda-t-il, sa voix basse, presque un murmure. Je n'eus pas le temps de répondre, Félix surgit d'un buisson, suivi du berger, et dans la confusion joyeuse des queues qui fouettaient l'air, nos corps se frôlèrent. Puis, sans un mot de plus, ses lèvres trouvèrent les miennes. Ce baiser fut un ouragan. Ses mains, fortes et calleuses du déclencheur d'appareil photo, glissèrent dans mes cheveux, tirant juste assez pour que la douleur se mêle au plaisir. Je goûtai le sel de sa peau, le vin rouge qu'il avait dû boire avant, et quelque chose de plus profond, une faim réciproque, un vide que nous comblions l'un dans l'autre. « Léonard » souffla-t-il contre ma bouche, comme s'il avait toujours connu mon nom. Nous nous affaissâmes contre l'arbre, les chiens haletant à nos pieds, indifférents à ce qui se tramait. Ses doigts défirent les boutons de ma chemise, traçant des sillons de feu sur ma poitrine, et je sentis mon corps répondre, durcissant contre le sien dans une urgence primitive. Mais au milieu de cette passion brute, une ombre passa, ses yeux s'assombrirent un instant, comme voilés par un secret. « Et si on rentrait chez moi » proposa-t-il, sa voix rauque. J'hésitais, au Paris n'était qu'à un métro de là, mais cette nuit semblait suspendue hors du temps. « Oui » murmurai-je, et nous nous rhabillâmes à la hâte, reprenant les laisses comme si rien n'avait eu lieu. En sortant des bois, le parc était désert, les lumières des allées estompées par la brume. Romain vivait dans un petit appartement du 11e arrondissement, un loft encombré de tirages photos en noir et blanc, des amants enlacés sous la pluie, des rues vides au petit matin, des portraits d'hommes au regard hanté. À peine la porte franchie, il me plaqua contre le mur, ses lèvres reclaimant les miennes avec une férocité qui me fit chanceler. « J'ai besoin de toi » grogna-t-il, ses mains explorant mon corps comme un territoire conquis. Nous trébuchâmes jusqu'à sa chambre, un lit défait au drap froissé,
imprégné d'une odeur de solitude. Nu, il était magnifique, muscles saillants d'un sportif occasionnel, une cicatrice fine barrant son épaule gauche au vestige d'une chute en moto, m'apprit-il plus tard. Je le caressai, traçant du bout des doigts les lignes de son torse, descendant jusqu'à son ventre plat, puis plus bas, où il pulsait d'un désir ardent. Nos corps s'unirent dans une danse lente et fiévreuse. Il me prit avec une tendresse inattendue, ses yeux rivés aux miens, murmurant des mots en provençal que je ne comprenais pas mais qui sonnaient comme des serments. « Reste avec moi », supplia-t-il quand nous retombâmes, épuisés, enlacés dans les draps humides. Félix et son berger, Max, s'étaient installés au pied du lit, ronflant paisiblement, gardiens muets de notre nuit. Pour la première fois depuis des mois, je m'endormis sans cauchemar, bercé par le rythme de sa respiration. Le lendemain matin, Paris s'éveillait sous un soleil pâle. Romain prépara du café fort, noir comme l'encre, et nous mangeâmes des croissants achetés à la boulangerie du coin, assis en tailleur sur le sol du salon. « Raconte-moi ta vie », demandai-je, fasciné par cet homme qui semblait sorti d'un roman de Gide. Il hésita, puis parla, élevé à Marseille par une mère veuve, il avait fui la ville pour Paris à 20 ans, cherchant dans l'objectif de son appareil une vérité que la vie lui refusait. « J'ai aimé, j'ai perdu », dit-il simplement, ses yeux fuyant les miens. « Et toi, Léonard ? Qu'est-ce qui te retient dans cette cage dorée ?» Je lui confiai tout, mon travail étouffant, mes doutes sur mon orientation, non pas la question de l'identité, mais celle de l'acceptation, dans une société française encore frileuse malgré les pavés de la Bastille. « Les gays comme nous, on est des fantômes », dis-je amèrement. On parade le 14 juillet, mais le reste du temps, on se cache. Il posa sa main sur la mienne, un geste simple qui fit fondre la glace en moi. « Pas avec moi », promit-il. Nous passâmes la journée à flâner, une expo photo au Louvre, un pique-nique improvisé le long de la Seine, où Félix et Max chassèrent les pigeons sous nos rires. Le soir, nous fîmes l'amour à nouveau, plus doucement, explorant chaque recoin de nos âmes autant que de nos corps. Les semaines suivantes furent un tourbillon. Romain devint mon ombre, mon oxygène. Nous nous voyions tous les soirs au parc, où nos chiens scellaient notre pacte silencieux. Son appartement devint le nôtre, mes plans d'architecture traînaient parmi ses pellicules. Il me photographiait nu, dans la lumière tamisée de l'aube, capturant non pas mon corps mais mon essence vulnérable, désirant, vivant enfin. « Tu es mon chef-d'œuvre », murmura-t-il, son objectif frôlant ma peau comme une caresse. Et moi, je dessinais pour lui, des esquisses de nos promenades, des villas imaginaires où nous vivrions, loin des jugements, peut-être en Provence, avec un jardin pour les chiens. Mais l'amour, en France, est un vin qui tourne vite au vinaigre si on y prend garde. Un soir de novembre, alors que la pluie martelait les vitres, Romain rentra tard, les traits tirés, une égratignure fraîche sur la joue. Un accident sur un shooting, expliqua-t-il, évitant mon regard. Je crus sa parole, comme on croit au mirage du désert. Nous fîmes l'amour ce soir-là, mais son corps était distant, ses gémissements forcés. Le lendemain, en fouillant son téléphone un geste que je regrette encore, je vis les messages « Reviens ce soir, mon amour ». Il ne se doute de rien. Signé, Julien. Le monde s'effondra. Julien, son ex, un galeriste du 7e arrondissement, marié mais ouvert, comme il se vante dans les cercles branchés. Romain le voyait encore, en cachette, pour clore le chapitre, jurait-il plus tard. Mais les preuves étaient là, photos volées dans des hôtels discrets, mots doux qui me poignardaient comme des lames. Je le confrontai ce soir-là, au parc, sous les chaînes témoins de notre première étreinte. Traître, hurlai-je, la voix brisée, tandis que Félix gémissait à mes pieds, sentant la tempête. Romain pleura, supplia, « C'est toi que j'aime, Léonard. » Julien, c'est le passé, une erreur. Les mots se perdirent dans le vent froid. Je partis, emportant Félix, laissant Max aboyer derrière la grille. Les jours suivants furent un enfer, insomnie, vers solitaire dans des bars gays du Marais, où les regards compatissants me brûlaient. Romain m'envoyait des fleurs, des lettres manuscrites « Pardonne-moi, mon chêne, mon ombre », mais la blessure saignait. Pourtant, au fond de moi, une voix persistait, l'amour vrai ne se mesure pas aux fautes, mais à la capacité de renaître des cendres. Noël approchait, Paris scintillant sous ses guirlandes, masquant mal les solitudes. Romain insista pour qu'on se voie, pour les chiens, prétexta-t-il. Nous nous retrouvâmes au parc, engoncés dans des écharpes, le givre craquant sous nos pas. Je l'ai quitté pour de bon, avoua-t-il, les yeux rougis. Julien n'était qu'un fantôme de ma peur, aux peurs de m'engager, peur de t'aimer comme tu le mérites.
Ses mots étaient sincères, je le sentais dans la façon dont sa main tremblait en serrant la mienne. Nous marchâmes en silence vers les bois, là où tout avait commencé. Sous le chêne ancestral, il s'agenouilla, non pas pour une bague trop américain, trop clinquant, mais pour un serment, laisse-moi te prouver que je suis à toi. Ses lèvres effleurèrent les miennes, hésitantes, et je cédai, parce que l'amour, en fin de compte, est une folie généreuse. Nous nous embrassâmes sous la neige naissante, les chiens dansant autour de nous comme des confettis vivants. Ce ne fut pas la fin des ombres. Romain porterait toujours ses cicatrices, et moi les miennes, mais le début d'une vérité. Dans ce pays de lumière, l'amour gai est une révolution quotidienne, un acte de courage humain. Pourtant, le destin, ce farceur français, réservait encore un coup. Au printemps, alors que nous emménageâmes ensemble dans un appartement plus grand, près du canal Saint-Martin, Romain confia son secret le plus lourd, une maladie chronique, un lupus qui rongeait ses articulations depuis des années, masqué par des médicaments et des sourires forcés. C'est pour ça que j'ai fui Julien, avoua-t-il un soir, nu sous les couvertures, sa peau pâle luisant à la lune. Il voulait de la perfection, toi, tu vois l'homme derrière la pose. La révélation nous lia plus fort. Je devins son infirmier improvisé, massant ses mains gonflées après les shootings, cuisinant des plats anti-inflammatoires inspirés de ma grand-mère lyonnaise. Et lui, il captura nos jours en images, moi dormant, un sourire paisible sur les lèvres, nous deux, enlacés sur un banc du parc, Félix et Max veillant comme des sentinelles. L'amour devint routine sacrée, matin de café partagé, soirée de vin et de confidence, nuit où nos corps se racontaient ce que les mots taisaient. Mais le conflit renaquit sous une forme inattendue. Mon père, ce fantôme d'acier, apprit notre liaison par une indiscrétion familiale. Un architecte qui construit des châteaux de sable avec un autre homme. Honte à toi, Léonard, tonna-t-il au téléphone, sa voix rauque de fureur provinciale. Je raccrochai, le cœur en vrac, et Romain me trouva effondré sur le sol. Laisse-le partir, murmura-t-il, me berçant comme un enfant. Ta famille, c'est nous maintenant. Le chaos trao survint en juin, lors de la marche des fiertés. Paris bouillonnait de couleurs, de cris de joie et de revendications. Romain, malgré la fatigue, insista pour y aller, pour nous, pour ceux qui viendront après. Main dans la main, nous défilâmes, nos chiens en laisse décorés de rubans arc-en-ciel. Mais au milieu de la foule, un homme surgit, Julien, ivre de rage et de whisky, hurlant « Romain est à moi ». Il m'a menti. La scène tourna au chaos, poing brandi, insultes homophobes jetées comme des pierres. Romain s'interposa, protégeant mon dos, mais un coup le frappa à l'épaule, ravivant sa douleur chronique. La police intervint, dispersant la mêlée. À l'hôpital, sous les néons blafards, Romain serra ma main, c'était lui, le vrai traître. Toi, tu es ma lumière. Julien fut arrêté pour agression, son masque de bourgeois tombant enfin. Ce soir-là, dans la chambre stérile, nous pleurâmes ensemble de soulagement, de peur, d'un amour qui avait survécu aux tempêtes. L'été nous offrit une trêve. Nous partîmes en Provence, chez la sœur de Romain, une oliveraie baignée de lavande. Là, sous un ciel étoilé, il me demanda en mariage non pas avec un diamant, mais avec une alliance en argent gravée de nos initiales entrelacées. Veux-tu construire une vie avec moi, Léonard? Maladie, chien et tout? Je ris à travers les larmes, oui, mon ombre, pour toujours. De retour à Paris, la vie reprit son cours, plus douce. Mon père, rongé par le silence, envoya une lettre, je ne comprends pas, mais je t'aime, fiston. Un pas timide vers la réconciliation. Romain exposa ses photos de nous à une galerie, titrée Ombre enlacée, un succès modeste, mais notre victoire. Et les chiens? Félix et Max devinrent inséparables, symbole de notre union improbable. Aujourd'hui, en ce novembre 2025, alors que la pluie lave à nouveau les rues, je regarde Romain dormir, son souffle régulier comme une berceuse. L'amour, ce récit gai entrelacé de drame et de tendresse, n'est pas un conte de fées américain, mais une saga française, dramatique, humaine, éternelle. Nous avons été trahis, brisés, mais reconstruits dans les bois de Bagatelle, là où un inconnu m'a suivi, et où, ensemble, nous avons trouvé le chemin de la maison. Pourtant, rien n'est jamais si simple dans les méandres du cœur humain. Quelques mois après notre retour de Provence, une lettre anonyme glissa sous notre porte, une photo floue de Romain et Julien, enlacés dans un café discret, daté d'août après notre voyage. Le doute, ce serpent vicieux, se réveilla. Était-ce une vengeance de Julien, libéré sous caution? Ou pire, une vérité que Romain m'avait cachée?
Je confrontai Romain ce soir-là, la photo tremblant dans ma main comme une feuille morte. Ce n'est rien, jura-t-il, pâle sous la lampe du salon. Julien m'a traqué, supplié une dernière rencontre pour clore pacifiquement. Je suis parti au bout de 10 minutes. Ses yeux verts, ces mêmes qui m'avaient ensorcelé, imploraient la confiance. Je voulus le croire, mais la graine du soupçon germa. Les nuits suivantes, je veillais tard, feignant le sommeil quand il rentrait d'un shooting. Félix, sentant mon tourment, posait sa tête sur mes genoux, ses yeux bruns pleins de sagesse canine. La routine, cette alliée traîtresse, masqua temporairement la faille. Nous projetions un futur, adopter un chiot pour Félix et Max, vieillissant, rénover l'appartement avec mes plans d'architecte, y ajoutant un atelier photo pour Romain. Mais le travail me rongeait, un gros contrat pour un hôtel gay-friendly dans le Marais, ironie du sort, où les clients exigeaient l'authenticité comme si l'amour pouvait se dessiner sur papier. Romain, lui, luttait contre son lupus, crise de fatigue qui le clouait au lit, doigt gonflé refusant l'objectif. Je me sens inutile, confia-t-il un matin, la voix brisée. Tu es tout, répondis-je, l'embrassant sur le front. Mais intérieurement, la photo hantait mes rêves, leur rire figé, complice. Un soir, feignant une sortie avec des collègues, je le suivis ombre parmi les ombres parisiennes. Il entra dans un bar du 4e, un lieu branché où les hipsters sirotaient des cocktails arc-en-ciel. À travers la vitre embuée, je le vis, seul d'abord, commandant un verre, puis. Julien apparut, souriant, posant une main sur son épaule. Mon sang se glaça. Ils parlèrent longtemps, trop longtemps, et quand Romain sortit, les joues rougies par l'alcool ou la colère, je rentrai avant lui, le cœur en lambeaux. La confrontation fut un orage. Tu me mens encore, hurlai-je, brandissant mon téléphone avec une photo volée au moi, l'espion maladroit. Romain s'effondra sur le canapé, tête entre les mains. Julien est obsédé. Il menace de ruiner ma carrière, de révéler mon lupus aux galeries. Un artiste fragile ne vend pas, dit-il. Les pièces du puzzle s'assemblaient, la rencontre d'où, un chantage pour un silence. Je te jure, Léonard, c'est toi que j'aime. Julien est poison. Nous pleurâmes ensemble, enlacés sur le sol froid, Félix et Max formant un cercle protecteur. Le pardon vint lentement, comme un vin qui mûrit. Nous consultâmes un thérapeute, un homme d'une 50aine d'années au regard bienveillant, spécialiste des couples LGBTQ+, dans un cabinet discret de Belleville. La confiance se reconstruit brique par brique, nous dit-il lors de la première séance. Romain parla de son enfance, un père alcoolique qui le battait pour ses faiblesses, le poussant dans les bras de Julien, toxique mais familier. Moi, je confessais ma peur d'être abandonné, écho de mon père distant. Les séances devinrent rituelles, un fil reliant nos âmes écorchées. L'automne 2026 apporta un baume, l'exposition de Romain, Ombres enlacées, fut un triomphe modeste. Les critiques du Figaro saluèrent une intimité brute, un regard sur l'amour queer en France contemporaine. Parmi les visiteurs, mon père silhouette voûtée, cravate trop serrée. Il serra Romain dans ses bras, maladroitement, prends soin de mon fils. Un miracle bourgeois, teinté de larmes retenues. Ce soir-là, nous fêtâmes avec du champagne, nos corps se retrouvant dans une danse lente, passionnée, où chaque caresse effaçait un doute. Mais le destin, ce romancier cruel, n'en avait pas fini. En décembre, une rechute frappa Romain, fièvre, douleurs articulaires fulgurantes, un lupus enragé par le stress. L'hôpital Cochin devint notre seconde maison, couloir blanc résonnant de bips et de murmures. Je veillais à son chevet, lisant Proust à voix haute du côté de chez Swann, pour l'ironie des amours impossibles. Si je meurs, murmura-t-il un soir, la voix faible, promets-moi de vivre, d'aimer encore. Je serrai sa main, tu vivras. Nous vivrons. Les médecins, prudents, parlèrent de rémission avec traitement expérimental, un espoir fragile, comme une flamme dans le vent. Julien, de son côté, fut condamné pour harcèlement, 6 mois avec sursis, une ordonnance d'éloignement. La nouvelle nous libéra, Romain sourit pour la première fois depuis des semaines. Enfin, nous, dit-il en sortant, soutenu par mon bras. Le parc de Bagatelle nous accueillit comme un vieux ami, les chaînes nues sous la gelée, Félix et Max trottinant avec une vigueur renouvelée. Le nouvel an, nous le passâmes seuls, sur le toit de notre immeuble, champagne en main, feu d'artifice illuminant la tour Eiffel. À nous, trinquâmes-nous, et son baiser, sous les étoiles, fut une promesse scellée. L'hiver s'adoucit, le printemps ramena les bourgeons, et avec eux, une grossesse surprise non pas la nôtre,
mais celle de la sœur de Romain, qui nous confia son fils pour un week-end. Bébé en bras, Romain pleura, regarde ce que l'amour crée. Moi, je vis l'avenir, pas parfait, mais nôtre. Pourtant, les ombres persistaient. Mon travail culmina en un scandale, le client de l'hôtel, un magnate homophobe en closet, annula le contrat après une rumeur sur ma vie privée. Trop risqué, cracha-t-il au téléphone. Chômeur du jour au lendemain, je sombrai dans l'amertume. Romain, encore faible, me releva, dessine pour toi, pas pour eux. Il m'offrit un carnet vierge, et je commençai, des croquis de nous, des chiens, de Paris vus d'un œil queer, villa flottante sur la Seine, parc à chiens infini. L'été nous porta en Bretagne, un cadeau de ma mère repentante. Là, sur les falaises battues par les vagues, nous nous mariâmes civilement à une cérémonie simple, avec Félix et Max comme témoins officieux. Léonard Duval et Romain Leroux, unis par l'amour et la loi, lut l'officier. Nos alliances tintèrent comme un carillon, et sous le soleil bas, nous nous embrassâmes, indifférents au regard curieux des pêcheurs. De retour, la vie s'équilibra. Romain lança un atelier photo pour jeunes LGBTQ+, gratuit, dans un centre associatif du 20e. Moi, je trouvais un poste freelance, concevant des espaces inclusifs pour des ONG. Nos nuits étaient des sanctuaires, corps entrelacés, murmures de gratitude. Merci de m'avoir suivi dans les bois, souffla-t-il un soir, ses doigts traçant des cercles sur mon dos. Mais le climax inattendu vint en automne, une lettre de Julien, depuis sa prison conditionnelle. Je regrette. Pardonne-moi. Romain la brûla dans l'évier, ses mains tremblantes. Le passé est cendre. Ce geste nous lia plus fort, un rituel de purification. Aujourd'hui, en ce novembre pluvieux, alors que Félix et Max ronflent à nos pieds, je sais, notre histoire n'est pas linéaire, mais un fleuve français sinueux, profond, emportant les trahisons vers la mer de la rédemption. L'amour gay, ici, est humanité pure, fragile, résilie, éternelle. L'hiver 2027 s'annonçait rude, avec des vents du nord qui fouettaient la Seine comme des regrets inachevés. Romain, remis de sa rechute, reprit son appareil avec une voracité nouvelle, chassant les flocons sur les toits de Montmartre pour une série intitulée Blanc mensonge. Moi, je l'accompagnais souvent, mon carnet sous le bras, esquissant les silhouettes emmitouflées qui passaient, anonymes et pourtant si vivantes. Notre appartement, avec ses murs tapissés de photos et de plans, respirait enfin la paix, une paix conquise, non donnée. Félix, à 14 ans, ralentissait, ses pattes arrière traînaient dans l'herbe mouillée du parc, et Max, son ombre fidèle, veillait sur lui avec une tendresse canine rare. Ils sont comme nous, remarqua Romain un matin, en les regardant somnoler au soleil pâle. Vieillis ensemble, indéfectibles. Ces mots, simples, me serrèrent la gorge. Nous avions 40 ans à nous deux, mais l'amour nous gardait jeunes, ou du moins, authentiques. Un conflit latent couvait pourtant ma famille. Ma mère, veuve depuis peu, insistait pour une visite. Amène-t-on. Compagnon, dit-elle au téléphone, hésitante sur le mot. Mon père, taciturne, avait accepté l'invitation par fierté. Je veux voir l'homme qui a dompté mon fils rebelle. Romain, nerveux, répétait ses laïus devant le miroir. Bonjour, beau-père, je suis le photographe qui vole les cœurs. Nous rîmes, mais l'angoisse était réelle. La France des provinces, même en 2027, restait frileuse face aux amours non traditionnels. Le dîner familial à Lyon fut un théâtre absurde. La table de chêne ciré, héritage de grand-père, poyée sous les plats lyonnais, saucisson brioché, quenelle sauce nantois, un rouge du Beaujolais pour noyer les silences. Mon père, moustache grisonnante, fixa Romain comme un plan d'architecture bancale. Photographe, hein. Et saper les factures? Romain, sourire en coin, répondit, ça capture l'âme, monsieur. Et l'âme de Léonard vaut tous les contrats. Ma mère rougit, mon père grogna un bum, mais ses yeux s'adoucirent quand Romain parla de son lupus aux vulnérabilités partagées, pont inattendu. La soirée bascula quand mon père, éméché, lâcha, à Lyon, on n'a pas élevé Léonard pour ça. Le sale plana comme une grenade. Romain se raidit, mais je pris la parole, papa, ça, c'est moi. Et Romain est ma maison. Silence de plomb, puis ma mère posa sa main sur celle de mon père, laisse-les, Henri. L'amour n'est pas une équation. Il marmonna un pardon bourru, et nous trinquâmes maladroitement. En rentrant à Paris, Romain serra ma main dans le TGV, ta famille et toi, maintenant.
Le printemps apporta une joie pure, l'adoption d'un chiot, une femelle border collie nommée Étoile, pour égayer les vieux jours de Félix et Max. Elle bondissait dans l'appartement, apportant un chaos bienvenu. Romain la photographia inlassablement, ses yeux verts pétillants de cette lumière qu'il avait presque perdue. Moi, je conçus un parc à chiens virtuel pour une app, un projet passion qui me fit décrocher un prix d'innovation queer à la mairie de Paris. Mon architecte star taquina Romain lors de la remise, m'embrassant devant les flashs, un coming out public, libérateur. Mais l'ombre revint sous forme de santé. Romain, malgré les traitements, souffrait de migraines chroniques, vestige du stress. Une nuit, il s'effondra en cuisine, une casserole de ratatouille se renversant dans un chaos fumant. L'hôpital diagnostiqua une poussée inflammatoire. Je passai des jours à son chevet, lisant Baudelaire pour le distraire, les chats, ces félins mystiques, ironisant sur nos chiens. Si je deviens invalide, murmura-t-il, par Léonard. Ne te sacrifie pas. Je l'embrassai farouchement, idiot. Ton invalidité serait ma force. La guérison fut lente, mais elle nous transforma. Romain se tourna vers l'écriture, un blog sur le lupus et l'amour gay, anonyme d'abord, puis assumé. Vivre avec l'invisible, s'intitulait-il, touchant des milliers. Moi, je fondai un collectif d'architectes inclusifs, dessinant des espaces pour les malades chroniques, salles d'attente baignées de lumière, jardins thérapeutiques. Nos vies s'entrelacèrent professionnellement, une expo photo dans un de mes pavillons temporaires, au bord du canal. L'été fut idyllique, un road trip en Normandie, camping sauvage sur les plages du débarquement, ironie historique pour deux hommes aimant librement. Nous fîmes l'amour sous les étoiles, le bruit des vagues rythmant nos souffles. Rappelle-toi les bois, souffla Romain, ses mains explorant mon corps comme un paysage familier. C'est là que tu m'as capturé. Je ris, c'est toi qui m'as suivi, voleur d'âme. De retour, un cadeau inattendu, Julien, repentant, nous contacta via avocat. Il finançait une bourse pour jeunes photographes LGBTQ+, en réparation. Romain accepta, magnanime, le pardon libère. Ce geste nous éleva, nous comprîmes que la trahison, cicatrisée, forge l'empathie. L'automne ramena les feuilles mortes au parc, et avec elles, une décision, agrandir la famille. Pas d'enfant biologique trop compliqué avec le lupus, mais un fostering, un adolescent queer, fuyant un foyer homophobe de banlieue. Théo, 16 ans, cheveux teints en bleu, arriva avec un sac à dos et un regard défiant. « Je suis pas une cause perdue, grogna-t-il. Romain, avec son œil de photographe, vit au-delà, t'es une étoile filante. Reste. Théo s'intégra lentement, promenade avec les chiens, où Félix lui léchait les mains, leçon de photo avec Romain, révélant un talent brut. Moi, je dessinais sa chambre, un cocon d'azur et de posters militants. Les nuits, quand Théo dormait, nous nous retrouvions, nos corps murmurant des gratitudes. On est une meute, dit Romain, enlacé contre moi. Le chaos trao-familial éclata à Noël. Théo, rongé par le doute, fugua après une dispute. Vous êtes trop parfait, je colle pas. Panique à Paris, nous alertâmes la communauté queer, fouillâmes les gares. 3 jours d'enfer, puis un appel, Théo au Marais, hébergé par un ami d'atelier. J'ai peur de vous aimer, avoua-t-il en rentrant, en larmes. Nous l'enlaçâmes, l'amour n'est pas parfait, Théo. C'est imparfait, comme nous. Cette crise nous unit plus, Théo devint officiellement notre fils adoptif, un combat administratif gagné en 2028. Mon père, à la barre, témoigna, ces hommes m'ont appris l'humain. Un triomphe. Aujourd'hui, avec Étoile chassant les feuilles, je regarde notre trio Romain, Théo, moi rire au parc. L'amour, ce récit entremêlé, est une tapisserie française, fils de joie, de douleur, tissée en beauté durable. 2028 s'ouvrit sur une promesse de renouveau, mais la vie, fidèle à son français, tissa vite de nouvelles intrigues. Théo, maintenant 17 ans, fleurissait, ses photos, crues et poétiques, exposées aux côtés de celles de Romain dans une galerie du Bastille. Fils prodige, titra Le Monde, et Romain rougit comme un novice. Moi, je supervisais la construction d'un centre communautaire queer à Belleville, béton et verre entrelacés, un phare pour les invisibles. Ton legs, murmura Romain lors de l'inauguration, sa main dans la mienne sous les applaudissements. Félix s'éteignit ce printemps-là, paisiblement dans le jardin improvisé de notre balcon, entouré de nous trois. Max génie des jours, Étoile le consola d'un museau curieux. L'enterrement fut intime, une promenade au parc, une plaque sous le chêne Félix, gardien des cœurs. Romain pleura en silence,
son lupus apaisé mais son âme écorchée. Les chiens nous enseignent l'adieu, dit-il, et nous nous embrassâmes sous les bourgeons, Théo détournant les yeux, adolescent pudique. L'été apporta un voyage en Italie et Toscane, vignes et cyprès, un cadeau pour nos 5 ans. Théo resta avec sa tante, nous laissant seuls. À Florence, sous la coupole du Duomo, Romain glissa une bague supplémentaire à mon doigt, pour les ans à venir. Nos nuits dans des agriturismi étaient feu, corps moite sous les moustiquaires, rires étouffés par les grillons. Tu m'as sauvé des bois, confia-t-il un soir, ses doigts traçant ma cicatrice imaginaire. Non, c'est l'inverse, répondis-je, le prenant avec une urgence renouvelée. De retour, le conflit surgit de l'intérieur, Théo, amoureux pour la première fois un garçon de son lycée, timide et artiste. Il me voit vraiment, avoua-t-il, rougissant. Mais la jalousie pointa en moi, et si ça brise notre bulle? Romain, sage, intervint, laisse-le voler, Léonard. C'est ce qu'on a fait. Une dispute éclata au mot dur sur la famille trop fusionnelle, et Théo claqua la porte pour une semaine chez un ami. Le silence de l'appartement fut assourdissant, Max et Étoile sentaient la fracture, gémissant la nuit. Romain et moi, seuls, ravivâmes notre flamme, dîner aux chandelles, massage pour ses articulations, sexe lent et profond qui nous rappela nos débuts. On est plus fort que ça, promit-il, son corps couvrant le mien. Théo revint, contrit, désolé, Papa Léon. J'ai besoin de vous, mais pas en cage. Nous pleurâmes, rîmes, et fixâmes des règles, indépendance avec filet. L'automne ramena Max, une tumeur inopérable, diagnostiquée lors d'un check-up. Nous le gardâmes à la maison, gâté de friandises et de câlins. Sa mort, en novembre, fut un crève-cœur, il s'endormit sur les genoux de Romain, Étoile veillant comme une sœur. Le parc, témoin fidèle, accueillit ses cendres près de Félix. Nos gardiens partis, murmura Romain, et pour la première fois, son lupus flancha, une crise cardiaque mineure, hospitalisation d'urgence. À son chevet, je lus nos lettres anciennes, celles des débuts, pleines de passion. Théo, fort désormais, géra l'appartement, rentre vite, papa Rome. La récupération fut miracle, nouveau traitement, régime strict, et surtout, notre amour comme bouclier. J'ai vu la mort, confia Romain, pâle mais souriant. Et j'ai choisi la vie, avec toi. Le chaos professionnel frappa alors, mon centre communautaire, saboté par des graffitis homophobes OPD dehors, en lettres rouges. La presse s'empara, scandale national, débat à la télé sur la France inclusive. Romain organisa une contre-expo, photos de couples queer vandalisés, transformées en articles. Théo exposa une série sur la famille choisie. Mon père, depuis Lyon, envoya un chèque, pour réparer. Fier de toi. Le vandale, un ado paumé, fut confondu, session de sensibilisation, pas prison humanité avant punition. Noël fut guérison, dinde végétarienne, pour le lupus, cadeau fait main à un album photo de Romain, un plan de maison pour Théo. Étoile, seule chienne désormais, dansa autour de la table. À la meute recomposée, trinquâmes-nous. 2029 débuta par une surprise, Romain, enceinte d'idées, proposa un livre Notre histoire, romancé. Les bois de Bagatelle, titre provisoire. J'écrivis les chapitres architecturaux, lui les ombres photographiques, Théo les interludes adolescents. Édité par une maison queer de Montparnasse, il devint best-seller discret, critiques élogieuses dans Télérama, un roman gay français, sensible et vrai. Mais la trahison, ce fantôme, revint sous un voile neuf. Une ex de Romain rare, mais existante, une phase bisexuelle oubliée au contact à Théo via Insta, ton père m'a brisé. Attention. Théo, loyal, me le montra, la colère bouillonna. Confrontation, Romain, abasourdi, c'était il y a 15 ans. Elle ment pour l'attention. Vérification, un article obscur sur son coming out forcé. Nous la contactâmes, excuse larmoyante, intérêt réparateur au café de Flore. Le passé nous hante, conclut Romain, mais plus unis. L'été nous porta en Corse aux plages de sable noir, randonnée où Étoile excellait. Là, sous un olivier millénaire, Théo nous annonça, accepté à l'école des beaux-arts. Grâce à vous. Larmes, embrassade, son premier baiser avec son copain, sous nos yeux bienveillants. De retour, une rechute mineure pour Romain, arthrite aux mains, menaçant son métier. Il pivota, enseignement photo en ligne, voire au captivant des milliers. Moi, je lançais une fondation pour espace queer, centre comme le mien, partout en France.
Le climax vint en décembre, un incendie mineur à la galerie de Romain au court-circuit, pas malveillance. Photo sauvée de justesse, mais le choc déclencha une crise, Romain hospitalisé, cœur affaibli. Théo et moi veillâmes, étoile sous le lit. Si je pars, murmura-t-il, souvenez-vous des bois. Tu pars pas, jurai-je, l'embrassant. Miracle médical, pontage expérimental, récupération fulgurante. Sorti, il organisa une expo aux Renaissance, nos cicatrices en lumière. Succès fou, mon père, en fauteuil, applaudit, mon gendre, un warrior. Aujourd'hui, avec Théo parti étudier, l'appartement respire la nostalgie douce. Romain et moi, gris aux tempes, marchons au parc, étoile en laisse. L'amour, selon récit, est une épopée humaniste, trahison surmontée, joie partagée, un legs pour les ombres futures. 2030 marqua le 10e anniversaire de notre rencontre, un jalon que nous fêtâmes sans fanfare, mais avec profondeur. Paris, sous un printemps précoce, bourgeonnait comme nos âmes, cerisiers en fleurs le long des boulevards, un rappel que la vie renaît toujours. Théo, maintenant 19 ans, revenait les week-ends de l'école, son copain en remorque, un duo d'artistes effervescents qui animaient nos soirées de débats enflammés sur l'avenir queer. Étoile, pleine d'énergie, les adoptait comme des chiots supplémentaires, sautant autour de leurs éclats de rire. Romain, à 40 ans passés, portait son lupus comme une médaille, contrôlé par une thérapie génique novatrice, il voyageait pour des workshops photos, capturant des communautés LGBTQ+ d'Europe de l'Est. Leur résilience m'inspire, disait-il, rentrant bronzé, l'appareil chargé de regards brisés reconstruits. Moi, la fondation prospérait, 10 centres bâtis, de Lille à Marseille, espace où l'amour se niche sans peur. Ton empire de verre, taquinait Romain, et nous rions, nos corps encore affamés l'un de l'autre après ses absences. Un conflit subtil émergea, l'âge. Romain, pragmatique, par la retraite, et si on vendait, partait en Provence. Un mas avec jardin pour étoile. Moi, ancré à Paris, résister, ma vie est ici, avec toi, Théo, les projets. Dispute feutrée, nuit où nos étreintes étaient plus urgentes, comme pour sceller la paix. Théo, médiateur inattendu, conseilla, compromis, les papas. Un pied à Paris, un en sud. Sagesse d'enfant devenu homme. L'été nous offrit une pause, achat d'une petite maison près d'Aix, olivier et lavande, un refuge. La rénovation fut mon terrain de jeu aux plans éco-friendly, atelier photo ensoleillé. Romain y testa son nouveau projet, un podcast sur les amours durables, interview de couples comme nous. 10 ans de bois et de baisers, titra le premier épisode, avec ma voix en guest rougissante, mais fière. De retour à la capitale, une ombre professionnelle, un mécène de la fondation, influe, exigea moins de militantisme pour plus de fonds. Neutraliser les couleurs arc-en-ciel, insinua-t-il. Je refusai, déclenchant un retrait massif. Crise financière, nuit blanche à recalculer budget. Romain, solidaire, lança une campagne, ses photos vendues aux enchères, Théo mobilisant ses réseaux étudiants. Soutien massif, don de la communauté, article dans l'IB l'architecte queer en péril. Sauvé par l'amour collectif. L'automne apporta une joie, Théo, diplômé avec mention, exposa sa thèse une série sur famille recomposée, nous en stars involontaires. Son copain le demanda en union civile lors du vernissage, larmes collectives. Comme nous, murmura Romain, serrant ma main. Mais le vrai chaos Traogueta en novembre, Romain, lors d'un voyage à Prague, subit un accident en glissade sur pavé verglacé, fracture du poignet. Opéré sur place, il rentra plâtré, humeur assombrie. Fini, la photo, grogna-t-il, jetant son appareil. Je le relevai doucement, massage quotidien, lecture de ses propres blogs pour lui rappeler sa voix. Théo dessina des prothèses fantaisistes, Étoile posa sa tête sur son plâtre, muse muette. La guérison fut renaissance, Romain pivota vers le mentoring vocal, son podcast explosant en popularité. La main cassée, l'esprit libre, intitula-t-il un épisode. Moi, la fondation rebondit avec un partenariat inattendu, l'État, sous pression médiatique, subventionna les centres. Victoire française, ironisais-je, et nous fêtâmes avec un dîner au parc pique-nique sous le chêne, étoile festoyant. Noël fut cercle, ma famille au complet à la maison d'Aix, mon père taillant les oliviers avec Romain, ma mère cuisinant avec Théo. Rires provençaux, vin rosé coulant, un toast à Félix et Max, absents mais présents. À la trahison vaincue, lança Romain, clin d'œil à Julien qui, repentant,
sponsorisait désormais des bourses anonymes. 2031 s'annonça serein, mais la vie insista, diagnostic précoce d'hypertension pour moi, écho du stress cumulé. Romain inversa les rôles, infirmier tendre, pilule et promenade calme. On vieillit ensemble, dit-il, nos corps encore ardents dans la douceur des matins. Théo, fiancé, planifiait un mariage civil, vous serez témoin, évidemment. Le printemps nous porta une boucle, retour au parc de Bagatelle, 10 ans jour pour jour. Nous lâchâmes la laisse d'étoiles, qui s'élança dans les bois, nous suivant comme autrefois. Sous le chêne, Romain m'embrassa, merci de m'avoir laissé te suivre. Je ris, cette étoile inconnue, le traître, l'amour. L'été, nous alternâmes vie, Paris pour le travail, Provence pour l'âme. Théo s'installa près d'Aix, studio d'artiste, sa noce fut un festin queer drag queens animant, discours larmoyant. Romain captura les instants, son poignet guéri fluide. L'automne ramena une réflexion, le livre Les Bois de Bagatelle adapté en film un réalisateur indie, sensible. Nous consultâmes, authentique, ou rien. Tournage modeste, nous en consultant, première au Festival de Cannes, applaudissements debout. Notre ombre à l'écran, murmura Romain, main dans la mienne. Aujourd'hui, en ce novembre 2035 10 ans de plus, cœurs usés mais battants, nous marchons au parc, étoiles grises mais vives. Théo a un enfant, un petit-neveu aux boucles folles, mon père, apaisé, visite souvent. Romain, lupus en dormance, édite un nouveau podcast, Moi, la Fondation compte 100 centres. L'amour gay, ce récit américain dans l'âme dramatique, romantique, humain s'est ancré en sol français, racines profondes, branches vers le ciel. Des bois où un inconnu m'a suivi, naquit une forêt entière. Et dans chaque feuille, une leçon, trahir, pardonner, aimer follement, éternellement.